An ta hon sei dem le. Ja hi ka neo lai jin ka sa ji na. Phat hung chi chi in 2018 chana hi. Themkhat a chu ka ni sa jing hi. Ele 18 a pat na hi ka lol hung na in tin na. Chilai sisi hi lai hi neo khat hung bo in. Ka ham jong le chilang sisi hi na in tin la sa thei lou a ka hung um chu. Chomkhat la sa thei lou a ka hung um. Thyroid na nei e tiu doctor te in. Cha chu. Hello, sopite ho, avel in bonchauvin khopa kin bol kit in tunia hi, ipi kan bol kit hon dem tia le, tunia hi guest thah lili na, ka channel a um kha nai lou, ai ti ong, kibol kha lou, hitabanga numei dang toh ta kan bol kha hi, na mu kha be lou di hiuvin, tunia hi, kan bol khompi di nu hi le, Kuki chate sunga dinga, ama hi ka tunu ahi na, ama hi, ipi ti sei dem gospel artist ahi na, ama hi, tuni, ka tunu toh hin mukbang kan bol khom diu tauvin, thanom tah in nei vetpi uvin lang, kan sei nom chu ka tunu nong, channel anei in na, hilai, i pau a kan tah doh, screen a kan tah doh di hin Sarah Hatsi Eimi channel na le. Ti chu hin tin sopite ho lungset tah in, kei ngailu a in support jing ho le, in vetpi jing ho lungset tah in chi, ka tunu channel Sarah Hatsi channel jong hilai hi kan tah doh pen hi subscribe, like, share in na bolpi uvin lang. Kei teni jong ka jo kham kham a kong kithu khom man di hin na. Ama jong, kei nei support bang ama na support diu kan ti min. Tunia kan thil neh diu chu kha ve ka tunun sei le phan ti. Chilai hi, atui um in, boil a tui bana, chips ahi in, Coca-Cola ahi in, pork sausage, sagil, voh sagil na. Ban le chow, ordinary chow um in, ban le chicken fry. Ban le singju, ei pau a chu, an che chom bol. Cheng chu hitai, che hi kong hi. Okay guys, abul a pat jo chan gei ni veu vin lang na mial tha imu tauvin comment pha pha comment ven in pi diu ka kinem in na. Sei tam talou ni alang chu na pan pai tau to le. Ken chow in hung pan ka ti. Na sne di tam vale na guys. Atui to thei vale. Sausage. Chips. Vohgil. Thudohna kha neo khat nga nei tin na. Ale, YouTube hi ita a pat a na hon pan tam? Ka hon hi, ka hon ji ka delete ji na. Ni ve tai. Tua hi 2000 khet khel lou le 23 a chu athah beh a. Kan create kit hin. Thil ho neo cha capture bol ding in tin. Hichu phat hung chi chi la hung kive nom di ka ti na. Ka create in. Tawang a ka um lai u. Vlog jong chu chomcha ka bol in. Chu chu ni vei ham thum vei ham khat ka upload na lai in, adang chu aban ka jop hi e. Bui jong kibui ta na. Housewife hi le, student ma hi le, business neo khat khat ma kibol le na. Ki ong lou in tin ka run jou lou ti di ham. Oh. Ale, la nan sa na hi na. Iti kum a pat ne tam, na neo lai a pat tam, te hon sei dem le. La hi, ka neo lai jin ka sa ji na e. Phat hung chi chi in 2018 chana hi, themkhat a chu ka ni sa jing hi. Ele 18 a pat na hi ka lol hung na in tin na. Chilai sisi hi, lai hi neo khat hung bo in. Ka ham jong le, chilang sisi hi na in tin, la sa thei lou a ka hung um chu. Chomkhat la sa thei lou a ka hung um. Thyroid na nei e tiu doctor te in. Cha chu, kei jong hin ipi jeh ham, kei pon taona ka mang jing in na, Pathen koma. An ngol in, ka hung tao jing in, Pakai nei damsah kit na hile, hoilai mun hijongle, na vahchoi la ka sah di hi e, ka tin, ka hung tao in na, Pathen koma. Ka taona dungjuiyin Pathen in damna eipen, ahile, chanu jong eipe tai na, kum 4 jou a nao ka nei pan hon ahi in. Chuchu hile, Pathen thilbol theina akilang in, Pathen in damna eipe le ipi dinga ama vahchoi lou a ka um ding ham. Ipi dinga ama thangvah lou a ka um ding ham, ti in na. Chua pasal chu kei jong ka hung kihambol a. Nidang lai a chu ka ni bol nom ahivang a. Ka jachat. Ka ni bol nom lou. Charlie Kirk in, God's calling is in different way ti chu in each individual na. Pathen in mi kou phat le lam chom chom a kou e ti chu. Khenkhat chu lasa dinga kou, khenkhat chu preacher dinga kou na. Khenkhat chu chom chom a kou chu. Kei jong chu Pathen in i kouna lah a chu, hiti langa ama vahchoi ding, ama glorify dinga hi i kou hi kana het lou jeh a, kana nungsun jeh a chu dammona jat chom chom na. Hi ding chan gei a jong kana dammo ahi. Chu. Okay. Jeh a chu kahung kipat. Tua hi a first cover song chu hile, Lhagao Vangbohna, August a chu na. Cover song kana bol in, abana hi, keima tah in, Pathen in eipeh vahchoi la, Min Chungnung Pen ti ho na. Jan hi khat ni la chu ki upload nalai. Oh. La chu ijat vei nasah lou mong ta album a? Teni bou chu hi nalai. Teni bou chu hi nalai na. Ale ma bana plan na nalai am? Bana hi Pathen pha sah le chun na. Aban ban chu um ahi. La jong chu khat jong hi kasem jou tan na. Chu iti le kasah doh ding vang kahe he. Min Chungnung Pen chu ahile, chu bou chu hi nalai. Keiman na. Pathen pi dungjuia kakisem a, kakisah. Angainom mama jeng in na. Kei jong kana ngai, tia mipi lungsung atong kha in. Angainom chitah ahi, Min Chungnung Pen kiti chu. So, kiti ho, katunu hi multi talented mong mong ahi na. Gel leu chun, ipi ti sei dem, khat in, ipi ti sei, hoi nasa, ahoi e, ama chu, khuti khati ti jong nasei mai thei ahi vin. Ti, keiho kan thil bol u hi, ngailutna jal a kan bol hon ahi na. Thil hi, ipi ham, eltolna le, ipi ti sei dem, thanop mana kabol u ahipon chi, ngailutna jal a mi jouse katunun tunia sponsor ahin bol ahi in, ama chunga hung kipa thu kasei in. Welcome. Pathen in atoh thamna, maban ni sang hoi jo pha jo ahin bol jing ding. Aban i kisupport thei pen u chu YouTube channel hi la ipi ipi bol jongle eiho i kisupport diu, like, share, subscribe ho chu thada lou a ina subscribe pi diu in kan ti min na. Ale tua maban a YouTube channel ho run jing ding nati am ipi ti am? Maban hi kasei thei hi na. Lethaolun te ham dan hile, imacha hi kihethem thei mong mong te hi ati dan in. Kei kiheina lang lang a hi Pathen eipui lou chu. Kei hi kakihei louna lang lang, kei deilou louna lang joh a hi Pathen eipui dan in kahe. Kei thu hile chun na. Hichi chi chi kakibol ding hi, lekha joh hoitah a sim ding hi kana ti chu. Ahivangin kadei bang bangin thil ahithei hin. Chi Pathen in ei guide na. Hichi lang joh hi bol in e tia eikouna ham ti jong kala in. Kasei thei hi e kamaban Pathen khona um jeng. Oh, okay. YouTube bol a na thanom thou a ipi ti am le? Hung kile doh tila chu. Thanom thou chu. Jou sei lou ana. Tua hi ipi ti sei diam responsibility hung kihou phat na hi YouTube channel ti ho. Hoitah a content create ti ho hi. Lunggel na jong chu pang phalou ti di ta chu. Housewife hile, thil them them bol le, chai nei kit le na. Student hi kit le, chi dia chu. Chai jat nei ta mong mong a? Tua hi khat. Khat. Blessy Vanunnem na. Amin Blessy kasah jeh jong hi, Pathen a kona gouchin ahi jeh ahin, Pathen in min hithei lou di ti lai a, eihithei sah a na. Dammo, eidamsah a, hiche naosen eipeh jeh a chu, amin hi Blessy kasah e. Oh, ngai kei bou na, chanu min jong. Kum ijat hoi ta le le? Tua hi kum 1 le lha 3. Ama ngai ti kum a chu ji na ne ama? 2020. 20. Sa. Ken, ikimu til hon a, kilai, kong, len, ina kong a chu. Kalungdong thou chu. Na mial chu la sei sei man hi ana. Nungah lai na kimu chu. Khangdong nalai na. Kalungdong thou in tile, ti dan a ma hi. Mi ina um ngam ei do, in, tu kagel ji chu. Ai ya, ji kanei tai nang ti phat a chu. Hang kha kagel le. Ji nei ding in, tulai mi chu, numei chu langkhat a tile, han va ai tan na. Kibang lou in nang, ni khel long, ni khel poi, tileng, ayong kasei lou di hin na. Okay. Mi mial ho vang guys, aji ji um ve na. Hoi poi. Leiset chunga hi, ahoi tum jong umlou, ahoi mo tum jong umlou na, kei lah dan a hi. Eima mit vet dol a, Pathen thilsem kihin tin, imit le iha kikim a, iti bukim hi ahile, kihoi jing. Ati bukim lou ho jong Pathen sem hi thotho na. Ti jeh a chu Bible in wonderfully, fearfully made kiti jeh a ho. Mi hi hoimo kasa umlou. Ahoi vale kati tu mong hi, mihem hina kisei ji na, ahivanga sei di hilou, kati dan chu ipi ham, Pathen sem ihi cheh cheh jeh a chu, Pathen thilsem chu pachat dia lom ahi ti. Guys, ka tunu nu hi, la sah thiam mong ahin, phat ong aphai na mel ong ahoi in, ipi ti sei di ham, ama hi maban ong lan sah jing di hin. Hijeh le ken ka deisah khat chu na. Thil na bol lou ko, nangma memorial dingin, nang ki upload ji le chun kati na. Kei YouTube channel a na. So, hithei to hi ni mo, um poi na. Abol te ta na kheu to bai na. Mi nang hu ting na bol vin, nang bol le chun ka deisah in. Chule, vangphat pia, mi nang nan het ding na. Ama le mi nang nan ngai ding. Chu na, adang an upload chu ase kati na manei pon na. Eima, ona ipoh doh toh, eima mi a iga jao chu kibang thei lou chu. Ai different kinam teitei na. Kei gel dan a chu nai ko. La kisa hi mi in, mi tampi tah in avet na, mihem lungsung sukha lou ahi sanga chu na. Kei dei chu lhomcha in, mi 200 cha ka thei poi, mi 1000 chan avet hi jong le na. Angailha ho tua chu Pathen in ama o a jasah uva na. Ahoulimpi theina diu hi ken ka main goal hi chi ka dei jo. Okay. Hoi mama jeng na. Kulai, hei tua lunggel thei hi, akikha tho tai. Eiho society sunga kasah thiam tamtah kium ta chu na le. Mi lungthim sukha thei di, Pathen in ahoulimpi theina dinga vahchoi la sahdoh di hi na. Ka dei in, la isah phat le kei jong, ilunglut lou a le, imacha kan lou hi na. Ka sei banga chu Pathen in talent jat jong chun pe hin, ipi ipau hi manchah ding na. Mihem lungsung tongkha thei dinga vahchoi la sahdoh di kei dei. Kinalsahna chu hilou na. Ale, la sahna ho ti tian chu gospel Pathen la sahna ho invite na mu kha ta? Hoilai ho ang? Kan chu houin, ale, program ho ai. Chua chu ka chi hi ana. Lha khat ham khat, lha ni ham khat na lai na. Keiho houin a vang chu Pathen jal in, Pathen koma ka kitepna sa hin na. O ngai le ngai lou thupi poi e. Hijongle, hoilai mun jong ka sah de ka ti jeh chun houin a hin phat ong mi api uva um lou a jong le ka sah ti ho na. Houin a vang chu ka sa jing e, keiho houin a. Guys, ka tunu nu hi, kei toh tia dinga, lhagao mi val jeng in na, kei hi, ka kiphat lam doh ta, ka doh diu siang, amani le doh ngai ding lam khat um in na. Ka ni deuh a bol le ka di ka ti hon le, ama, kei toh tia dinga va le phat le na. Tia, boi ji hin, anop na kan sei hin na, gel se poi ti vin. Hitabang hin, kingailu jing hi ti vin sopi te ho na. Hita hi mukbang ho le pi ko, ibol khom teng le ki support leu hen. Thil pha e ka dei in ken nong na. Le, kei hin het masot ta? Nang kei masat pen hi. Ka geldoh na lai 2022 ha, 23 ha. Bazar a mi prank na bol chu na. Acha hi bazar a ka chen phone a mi toh ka kihou in tin le, i hung kisukin hi chu a, i hung kibeng go tabang a um na. Ka nung vet koi hi di hi sa de ka kihei le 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 koima cha kimu lou. Ahile chomkhat jou a hi, hapta khat jou lang a hi, ka loi te khat in, chi nang ni lou ong an ti le cha chu ka het pan hi. Mimin Gangte Official Channel na chi pen hi. Kan hin ei vang a chu i kihou lou, kihou lou. Tunai cha chu, lou na hung la lou na, kalsiam na hung la, cha pat a chu i kihet pan. Oh. Nanu i Gangte ho dan chu na. Oh. Kanu i Gangte ho. Aji ji um pon e guys. Ima kilou vang, Pathen hung se an, he pu i ti di tam mama jeng in, ka sakhao soh doh ni tam in hung le, ka jou ji pon mi pu hi na jal in. Tama. Ha ne to. Kai ka ne lo. Ti kai bo ngan si nin. As, ti kya ke ne vang chu. As, aha, tho. Na khut ne jing to po. Na khut ne jing. Hai le pha dia na. Ha, sa ki to khut a ne no. Chi khat ta ni na chu. Ni ta. Ni ta. Mu ni. Ko na su be pe. Ani o. Kei ka slow vang hung sot ta. Ye kin kin mai na chu. Ka lo ngan to. Okay na. Ba ba da jingkah bu neh lou ding la. Hoi ta ngol la kikah chu. Tua nang thil neh kha thei. Skip thei. Oh, bol thei ta on thei. Bol chu bol moi lou na. Emang a. Sao kit val ta chu. Oh. Tuni bol bol. Amo a. Guys, katin nu ja che. Nan sei, nan comment a nan sei diu kahet sa khat um in na. Iti, na tunu nu chu, nang tunu nu din a hoi vale tiu nan sei kha mai thei na. Jana nang mi hi ja na kihet piam, nan ti mai thei na lungdong hi be win guys. Leiset ahin na. Leiset ahi ji in, leiset a leng lai hi win na. Ka lungkham ni ma cham lo keu. In ti la chu ka lungdong tho hin na. He pu, he pu an ti le ka hoi ta kan gel lai le bang. Oh, anu he, Gangte ho he ti chu kan het doh phat na chu ke, okay, okay ka ti hin na. Ami a lo hoi vale nan ti mai thei guys, kipa um. Hoi mo vale nan ti comment, ka tunu mi lai comment na bol ding o. Mo ka chu ni chai ka. Ai, tuni thil neh khat kong ha lo ni, ipi ka ti hon lam kai ta he. A timing ong hi na. Gilkel phat i be lo. Gilkel phat chu nai lo chu. Chang ni be. Kai ka lual nga na nga. Nang ka ni oyong na nu kha pe na ka din do le. Kare ga skip to. Kare skip to. Ale na. Kha dong na. Tuni hong ta ki jan ka hong ta ki gin lo na jan. Cho ta. Ko mai lo jan. Ko man lo ya jan na. Ale tua jipa ho le uma lo le. Insung family member jat ho ni di ve. Ka hi, ka in-laws ahin na, ka lhunna in ahi. Ka jipa hi government service nei hin, mun dang a um. Business a um hi in. Tua hi, ka naote ni, pasal ni toh, api toh, naosen toh, alai a nite ho toh na. Ka um. Ka paneo ho toh, ka in mai ho na. Iti lang potdoh ding? Dam le December lang hi ve ta. Acha, acha. Ama vang ni vet mai thei ya. Acha. Ka tunu toh mukbang ka bol hon na hi, na mu kha le lungset tah in subscribe na bol ka hung ti tung tauvin share in lang. Bless you, pa. Bless you, papa. Na subscribe ding ka hung ti mi. Gam dang a um hon a vet le hoi ji chu. Ama khu na. Social be lo chu. Oh. Ne tai nga, ne be nom na la. Ka hun te. Ka hun ta ke. Ka ti am tuni chu. Guys, Tuni thil neh kahat hon hi. A timing ham ahilou le. A timing hi thil mukbang bol phat hi behseh lou hin na. Nidang a chu kho kasah lou chu. Ka bu kine na. Bu kane aji e, guys, sorry, sorry. Kan geldoh to. Ka bu kane jou theu nalai. Bu kane aji ho nai, ka them, kan them tai. Ho di da le bona ka chai di bo chu. Ka sit jo a chu kane masa chu ka sit tho nalai ya. Ipi ti ham kan ne ne le. Tam deu, tam deu, chal mong mong ta lou. Chao, chao. Ong chu, yo dong kane ne. Video lou ba. Hon tai. O sa um na. Nanga ho chu. Okay, guys, tua hi a chaina lang khat an mano ta, kan neh chai chu hon lou jeh in ngaidam kan thum in na chi, kibol hadi lou ding hin na, oi sunga lunglut thotho ding hin na, an kiphalam hih uvin lang, neh thei ho hi lang khat a, thil i neh ho hi, pia, thil hi genthei tah a i loi le value kihe na. Tia chu thil ho hi kimoh pai lou ding hin ti chun, a khuti kha ti na ti hih uvin lang, ipi le, ka tunun a chaina khat, a seinom khat um kha le, sei ti ken a chaina khat sei nang phan te. Sei. Sei ma. Dei ni sei. Hello guys, Mimin Gangte Official. Ama channel hi subscribe ani bolpeh uvin lang, share jong ani bolpeh uvin lang, ti chu kahin sei thei in tin chule, kei a jong, kei a vang sei te kati ngam hi. Sei, sei ta. Chan te. Guys, ka tunu hi sei banga chu jahcha hin, Pathen la sah lang hoi jahcha be lou hin na. Chu social mi i hina kibang lou hin na. Hichu kihet thei nu kan ti min na. Kipa me sopite ho tunia, video nge, phat mo nan boring na sah mai thei u, na vet nom lou mai thei u, na vet nom kha ong le ki share mun tini na bolpeh uvin lang. Ka seisa ma banga chu ka tunu channel Sarah Hasi mi channel hi, i ngailu jousen subscribe ga bol uvin lang. Ama ong keini support bangin athah beh in ka support uvin lang, ama nong content hoi hoi eiho vet nom thei ding ahin bol ding din ti chun khatvei ka tam vai le ama YouTube channel khatvei mukbang kan bol khom hon kit mai thei in, ma channel support na jal a chu hiche kei channel lang kep lo din amu jousen Sarah Hasi YouTube channel hi subscribe, like, share na bol diu kan ti min. Tunia hi kan thil bolna hon a, ipi ham, ka neh dan u na dei lou jong a ka bol kha um jong le Pathen min kingaidam iti uvin na. Jong le na dei jong khat a entertainment kan hi kha ong le nei support uvin lang, subscribe nei na bolpeh diu kan ti pi le. Tunia video i vet thei chan chu ta next video khat kimu kit tau te. Bye bye guys. Kipa uve.